L'histoire de ce jogger à présent attaqué par un oiseau de proie. Il ne doit pas encore en être revenu. Pendant sa course dimanche à Marche-aux-Velettes, près de Namur, il a été agressé par un rapace qui voulait sans doute protéger sa progéniture. Le récit d'Isabelle Pénès. Dimanche, vers 13h, Dominique Rapp emprunte ce chemin comme à son habitude. Il commence son jogging quand tout à coup... À un moment, j'ai entendu un grand hic, quelque chose comme ça, et un oiseau qui passait à peu près 1,5 mètre, 2 mètres au-dessus de moi. Ça m'a pas spécialement effrayé, disons qu'il m'avait l'air quand même d'une belle envergure, mais voilà, j'ai continué mon chemin. Et puis juste après, j'ai entendu un nouveau hic, mais en même temps, une espèce de coup de bâton sur la tête. Là, je me suis vraiment demandé quoi, et j'ai vite compris qu'en fait, c'était l'oiseau qui m'attaquait. Dominique Rapp fait alors demi-tour et court plus vite. La buse fonce une fois de plus droit sur lui. Il se met alors à crier. Le rapace s'enfuit. A priori, je ne panique pas spécialement ou quoi, mais je ne savais pas ce qu'un oiseau comme ça pouvait me faire a priori. Je croyais que on était dans un remake de Hitchcock, donc malgré tout, évidemment, c'est assez effrayant. Je pense qu'on pourrait vite paniquer face à ça, quoi. Dominique Rapp a été légèrement blessé à la tête. Il s'est rendu chez son médecin. Être attaqué par une buse est relativement exceptionnel. Le rapace a certainement considéré le jogger comme une menace. Le jeune est sorti du nid pour le moment et il ne vole pas encore très bien. Donc il se peut qu'il soit par terre ou bien sur une branche basse. Alors le fait de voir passer un coureur, une personne qui part en courant, la buse peut l'intimider ou l'attaquer en pensant que c'est un prédateur qui part en courant avec le jeune oiseau. Et donc c'est l'empêcher de revenir à cet endroit-là. Dominique Rapp a mis en garde les riverains car ce chemin est très fréquenté, notamment par des enfants. Il se met alors à crier, le rapace s'enfuit.